Amazi y'inyanja kimwe n'andi mazi y'ibiyaga ndetse n'inzuzi bishashe kuri 71 y'ubuso bw'isi. Nyamara ikibazo cy'ibura ry'amazi meza kiracyarika ibihugu byinshi mu isi, ibindi bikabirwaniramo. Umva iyi nkuru. Ku ngoma y'umwami Narmer wari uzwi ku izina rya Menes, ubwami bwa Egiputa bwatangiye kubaho bushingiye ubuzima bwabwo ku ruzi rwa Nile. Ibikorwa byarimo ubuhinzi, ubukorikori ndetse n'ibindi byashobokaga hifashishijwe uru ruzi. Ahari ahagana mu myaka 5000 ndetse mu myaka 3000 mbere y'ivuka rya Yesu. Ibi byo kubaho bagendera kuri urwo ruzi ntibyarangiriye muri icyo gihe, kuko kugeza n'ubu uruzi rudahari ubuzima ntibwakunda muri iki gihugu gishashe mu butayu, aho 97 y'iki gice cy'igihe ibihugu kiri mu butayu. Mbere y'uko uruzi rwa Nile rugera mu Misiri, rubanza guca muri Ethiopia. Mu mwaka wa 2011 iki gihugu cya Ethiopia cyatangiye umushinga wo kubaka urugomero kuri uru ruzi. Ibintu byari gutera kandi byanateye ibura ry'amazi mu Misiri ku kigero cya 25% ry'amazi yari asanzwe agerayo. Igikorwa cyo kubaka urwo rugomero byateye Misiri kwegura intwaro, yegura ibirego ndetse n'ibindi. Gusa imiryango mpuzamahanga yabijemo irakomakoma, maze Misiri na Ethiopia baradohoka. Ibi by'ibura ry'amazi si umwihariko w'ibihugu biherereye mu butayu gusa, kuko n'ibituriye inyanja cyangwa ibiyaga nabyo bihura na kino kibazo. Nubwo 71 y'ubuso bw'isi bigizwe n'amazi, ariko 2.5 y'aya mazi niyo meza yo gukoresha gusa, kuko amazi y'inyanja abamo umunyu mwinshi cyane ku buryo utakihanganirwa n'umubiri cyangwa se ibikoresho amazi akenerwamo. Mu Rwanda 15 y'ubuso bw'igihugu n'amazi, arimo ay'ibiyaga bigari nk'Ikivu ndetse na Muhazi, hakabamo ay'imigezi nk'Akagera, Akanyaru ndetse n'ibindi. Muri rusange u Rwanda ntirwagahuye n'ikibazo cy'ibura ry'amazi, ariko kubw'imiterere y'imisozi miremire bibangamira ishyirwa mu bikorwa by'ikwirakwizwa ry'amazi mu gihugu. Gusa leta iragerageza uko ishoboye. Reka turangirize aha ngaha. Wibuke gukora subscribe, like ndetse na share. Mwibuke ko kandi mbakunda. Love you.